Maulid Rasul atau Maulud Rasul? Beda iyaro. Narekko maulud yang dilahirkan. Kalau maulid, waktu dilahirkan atau tempat di mana dilahirkan. Iyaro riaseng maulid. Kalau yang lahir namanya maulud. Ku ambo'na riaseng walid. Narekko indo'na riaseng walidah. Itu bahasa Arab cedde bawang laisseng. Makkeda te peringatan maulid, berarti tempat dilahirkan. Nakia kira-kira kattana panitiae, carita bawanni ko tu pekko gampena Nabitta, kira-kira makkuro.